Nih, Ya, RW kemana nih? Masih tidur kali, Pak. Pak RW, tidur! Orang kata kagak tahu, barangkali belum nyampe, masih tidur kali. Dia udah ketemu sama lo? Ya belum. Ada dia ngomong apa sama lo? Ngomong apa orang belum ketemu? Ya. Kalau RW-nya belum nyampe. Ngomong apa? Jadi dia nyebut-nyebut gua nggak? Belum. Belum ketemu. Nanti apa katanya? Tahu ah. Mana sini RW kerjanya? Kemana RW ya? Saya lagi nanyain sama Bapak. Heran ya, mana baru dilantik. Itulah, Pak. Hah? Makanya, kalau emang kayaknya nggak sanggup, nggak usah jadi RW, biarkan orang lain masih banyak. Gua? Kenapa gua? Terus siapa yang nanyain Bapak? Usap!